i'r Tabernacl. A neis i weld y lan yma gyda ni unwaith eto. Wy'n anghofio am y bobl sydd ar Zoom. Croeso mawr i chi i ymuno â ni bore yma. I ni'n gweld eich eisiau chi wedi'n arthoch chi nawr. A llawer o gariad i chi gyd. Diolch yn fawr. Sul nesa, y parch Andrew Lenny o Aberystwyth bydd gyda ni fan hyn yn y Tabernacl. Bydd yn nabod Andrew. Dewch i'w gefnogi. Ymarfer côr y Tabr nos Fawrth am 7 o'r gloch. A bore Mawrth astudiaeth feiblaidd am 10 o'r gloch yn y Tabernacl yn Porth Cawl. Mae 5 calendar fan hyn ar ôl heb i werthu. Nawr, dim ond 5. A chi gyd yn gwybod mae'r arian at ymchwil Alzheimer's, rhain yn special iawn, gwaith Dilys Richards yn cael ei dangos yn y calendar. Maen nhw'n 10 yr un, felly 5 sydd ar ôl. Dyma amser diwethaf i chi brynu nhw. Nos Wener fan hyn yn y Tabernacl, fe fydd na gyngerdd arbennig iawn gyda côr meibion Pen y Bont. A'r unawdydd yw Jessica Robinson o Glynderwen. Nawr, dwi ddim yn credu bod llawer o decynau ar ôl, ond jyst i roi gwybodaeth yn unig. Felly, rwy'n gweld yn y coenonia fan hyn, cyfle i bawb i gwrdd yn anffurfiol i addoli, a croeso i chi gyd pythefnos i heno am 6 o'r gloch fan hyn yn y Tabernacl. Felly, pythefnos i chi feddwl drosto am 6 o'r gloch yn y Tabernacl, cyfle i bawb i gwrdd yn anffurfiol. Cofiwch y te a'r coffi ar y diwedd yr oedfa a nawr fe gewn i'r casgliad. Diolch yn fawr. Bore da. Hyfryd iawn gael eich cwmni chi unwaith eto. Ac mi fydda ni yn edrych heddiw, da ni wedi bod yn edrych ar newid hinsawdd yn ystod y bythefnos diwethaf. Ac mi fydda ni yn edrych heddiw ffordd mae newid hinsawdd yn cael effaith ar heddwch yn byd ni, oherwydd dydd Iau, mi fydd hi yn ddiwrnod heddwch rhyngwladol y byd. Ac felly mi fydda ni yn ffocysu ychydig bach ar hynny y bore yma. Gadwch i ni droi at emyr rhif 82. 82. Molwch arglwydd nef y nefoedd, holl genhedloedd deiar las. Holl dylwythau'r byd a'r bobloedd, cenwch glod ei ryfedd ras. Halleluia, molwch, molwch enw'r Ion. Ac yn y blaen, emyr rhif 82.
Effesied 6, adnod 10 i 20. Dyma'r peth olaf sydd i'w ddweud. Byddwch yn gryf a chael eich nerth gan yr arglwydd a'r pŵer aruthrol sydd ganddo fe. Mae Duw wedi paratoi arfwisg i chi ei gwisgo yn y frwydr. Byddwch chi'n gallu gwneud safiad yn erbyn triciau sleu y diafol. Dyn ni ddim yn ymladd yn erbyn pobl. Mae'n brwydr ni yn erbyn y bodau ysbrydol sy'n llywodraethu, sef yr awdurdodau a'r pwerau tywyll sy'n reoli'r byd yma. Y fyddin ysbrydol ddrwg yn y byd nefol. Felly gwisgwch yr arfwisg mae Duw neu rhoi i chi, mwyn i chi ddal eich tir pan fydd pethau'n ddrwg, a dal i sefyll ar ddiwedd y frwydr. Safwch gyda gwirionedd wedi rwymo fel belt am eich canol, cyfiawnder Duw yn llurig amdanoch, a'r brwdfrydedd i rannu'r newyddion da am heddwch gyda Duw yn esgidiau ar eich traed. Daliwch eich gafel yn harian ffydd bob amser. Byddwch yn gallu diffodd seithau tanllyd yr un drwg gyda hi. Derbyniwch achubiaeth yn helmed ar eich pen, a newyddion da Duw, sef cleddyf yr ysbryd, yn arf yn eich llaw. A beth bynnag ddaw, gweddiwch bob amser fel y mae ysbryd yn arwain. Cadwch yn effro a dal ati i weddïon dair dros bobl Dduw i gyd. A gweddiwch drosto i hefyd. Gweddiwch y bydd Duw'n rhoi'r geiriau iawn i mi bob tro byddai'n agor fy ngheg, mwyn i mi rannu dirgelwch y newyddion da yn gwbl ddiofn. Llysgennad y Meseia Iesu ydw i, mewn cadwyni am gyhoeddi ei neges. Gweddiwch y byddai'n dal ati i wneud hynny'n gwbl ddiofn fel y dylwn i wneud. Diolch Non am y darlleniad yna. Fe gadwch chi ni barhau drwy ganu am yr rhif 830. 830. O Dduw ein creu gan oddfa, rho nawdd i'r gwan a'r tlawd, mwyn da anwyl Iesu a anwyd i ni'n frawd. Darostwng bob gormeswr sy'n mathru hawliau dyn, ag achub y trieiniaid a grewyd ar y dylun, ac yn y blaen 830. Rona
Y flwyddyn diwetha, fe wariodd y Deyrnas Unedig 45.9 biliwn ar y ryfel. Ac eleni, fe ddisgwylwyd i wario 52 biliwn. Blwyddyn diwetha, yn y byd, drwy'r byd i gyd, fe warwyd 2.2 triliwn. Dyna wariodd y byd ar ryfel. Fe ddywedodd rhywun o'r enw Jeffrey Sachs, os ydych chi'n rhain chi yn gyfarwydd ar enw, un o arbenigwyr mwyaf blaenllaw y byd ar ddatblygu economaidd, a'r frwydr yn erbyn tlodi. Mae'r gost i ddileu tlodi yw 175 biliwn y flwyddyn am yr 20 mlynedd nesaf. Pan mae rhywun yn gofyn wrtha i pam sôn a thrafod heddwch, dyma pam. Mi rydyn ni'n credu fod tlodi byth yn mynd i ddod i ben ei fod o'n broblem rhy fawr, oherwydd dyna ydyn ni wedi cael yn bwydo. Ac eto, oes mae digon adnodda, ydy mae'r gallu gennym ni. Ond mi rydyn ni'n byw mewn byd sydd yn ffafrio yr 100. Dydd Iau, mi fydd hi yn ddiwrnod rhyngwladol heddwch y byd. Mae'r diwrnod yma wedi glusnodi gan y Cenhedloedd Unedig ers degawda bellach. Ac bob blwyddyn mae yna thema penodol ar gyfer y flwyddyn. A'r flwyddyn yma gweithredu dros heddwch ein hychelgais ar gyfer gols byd eang, y global goals, fel maen nhw'n ei ddeud. Ac mae'r Cenhedloedd Unedig wedi edrych ar sawl peth felly sydd yn nodau neu nod datblygu sydd yn gynaliadwy yn y byd. Ac maen nhw'n edrych ar bethau fel newid hinsawdd, fel tlodi yn y byd ni, yn edrych ar cyfiawnder rhywedd ag ynni. Ac mae'r ffordd i gyrraedd y nodau datblygu hynna ydy i greu diwylliant o heddwch i bawb. Ac o'n i'n darllen am y diwrnod ac mi ddywedodd ysgrifennydd cyffredinol y Cenhedloedd Unedig, Antonio Guterres, bod angen heddwch heddiw yn fwy nag erioed. Mae rhyfel a gwrthdaro yn rhyddhau dinistyr tlodi a newyn ac yn gyrru degau o filiynau o bobl o'i cartrefi. Mae anrhefn hinsawdd, meddai fo, ym mhob man. Hyd yn oed y gwledydd mwyaf heddychlon, mae anghydraddoldebau cynyddol a phegynnu gwleidyddol. A pan da ni'n meddwl am y rhyfel sydd yn dal i barhau yn yr Wcrain, yn Syria, yn Yemen, a sawl gwrthdaro eraill ar draws y byd, mi rydyn ni yn gweld yn dydan y pegynnu gwleidyddol a'r tensiynau byd eang. Mae'n bwysig yn bod ni heddiw'n cydnabod y sefyllfa yn ein byd ac yn gweithredu dros ddod a newid ac yn gweithredu i ddod â heddwch nid gwrthdaro. Mae'n rhaid i ni godi yn llais yn does. Ac mae yna fideo gan y Cenhedloedd Unedig, a dwi am ddangos o i chi. Ac neges syml iawn, sef bod heddwch yn cychwyn gyda ni, gyda fi. Ac felly nawn ni wylio'r fideo yma ac yna a ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Peace, like a smile, is a language everyone understands.
When anger tries to burn and the world spins into chaos, I will remember that peace begins with me. when the night engulfs the earth like the beautiful break of dawn, Still the rise of the sun, I will remember. That peace begins with me. Des années à fuir, Des années à espérer. condamnés à vivre dans la guerre ou à s'exiler. Pourtant, une fois on m'a dit, La paix commence par toi petit. Alors je choisis de donner pour mieux recevoir. Close my eyes to better perceive what would the world be if all hope was lost. for peace is what you fight for. C'est battre pour la vie. comme une bouteille à la mer, lancée en plein désert. Moi je propage un message de paix en temps de guerre. Across identities and differences, over countries and continents, Across colors, And cultures. wars and scratches. It is not hard to choose peace. Peace is a pen-writing connection. It's a pencil giving you a chance to start all over again. If you choose peace, choisir. choisir de garder la paix quand tout ce qu'on a connu c'est la guerre. J'ai vu des gens venir de partout dans le monde. Laissant leur famille, leur confort. Et quand je vois les nations, Je me dis, j'y croirai jusqu'au bout. La paix, elle est fragile. mais ma dévotion est solide. Celui qui tire ma vie. Just like that, I know that peace begins with me. Si la paix commence avec moi, Alors le futur me surveille. If peace begins with me, then tell me what. I'm ready. Gydwch ni weddio. O ddiw ein tad nefol a sanctaidd, plwgyn yn hwylaidd a gostynedig ger dyfrondi. Yn gyfla i ni ddiolch i ti. Yn gyfla i ni ddiolch am y cyfla i ddod ger dyfrondi ac i ddod ynghyd fel cynulleidfa dy bobl di. Ond da ni'n diolch yn fwy na dim am brynedigaeth y byd hwn drwy dy unig fab Iesu Grist. Am foddio'n gras ac am obaith gogoniant. Diolch i ti, Arglwydd, yn bod ni'n gallu ymdawelu ger dyfrondi. Yn y distawrwydd, yn y tangnefedd hynny rydyn ni'n ei brofi yno ti trwy dy fab Iesu Grist. Da ni wedi meddwl dipyn y bore yma'n barod am heddwch yn ein byd ni. O ddew ein criawdwr a'n cynhaliwr. Da ni'n gofyn i ti roi i ni weledigaeth o fyd cyfiawn. Lle mae cariad yn teyrnasu yn fwy na dim arall. Lle mae casineb yn cael ei disodli. Lle mae yna ddaioni yn lle drygioni. Lle mae yna ddigonedd yn lle tlodi. Lle mae yna dangnefedd yn lle rhyfel. Ac felly Arglwydd Arwain ein meddyliau'n cael hwnna at y gwirionedd. Tywys ni drwy dysbryd glân at yr Efengil Sanctaidd a rhoi ni'r awydd
a'r gallu i ddarllen a deall dy neges. Wrthyn ni feddwl am heddwch, bod i'n Clistia ni wrando, yn ysbryd ni fyddhau a'n calon i adifarhau a meddwl i ddeall. Deall yn eglu'r neges Iesu Grist, gwneud byd y rhai addfwyn, y rhai sy'n newynu a sychedu am gyfiawnder, gwneud byd y trigarog, y rhai pur eu calon, gwneud byd y tangnefeddwyr. Wrth feddwl am gyfiawnder, mi rydyn ni hefyd y mis yma yn meddwl am gyfiawnder hinsawdd. Lle da ni'n gallu rhyfeddu at dy greadigaeth di arglwydd, yr harddwch sydd yn byd ni, yn diolch i ti am bopeth ar o ddais di. Ti di'n amgylchynu ni gyda gymaint sydd yn dda, a mi rydyn ni'n rhyfeddu ato fo. Ond yn sylweddoli hefyd arglwydd, yn bod ni wedi canolbwyntio ar ryfel, ar warion esgeulus, yn hytrach na edrych ar ôl dy fyd hardd di. Ac am hynny arglwydd, da ni'n gofyn i ti fadda i ni. Yn y distawrydd arglwydd, mi rydyn ni'n cofio am bobl ar draws y byd heddiw sydd wedi heffeithio gan drychineba. Wrthos diwethaf, ni'n sôn am Morocco sydd gafodd ei tharo gan y daeargryn. Ond yr wythnos yma yn meddwl am bobl yn Libia. Lle chwalodd yr argau a fod cymaint miloedd o bobl arglwydd wedi lladd yno. Ond da ni'n gofyn i ti lapio pob un ohonyn nhw'n gynas yn dy gariad di y bore yma. Gad ydyn y deimlo dy fod ti'n agos arglwydd. Gad ydyn nhw brofi dy heddwch a dobaith di. Ymdawelwn yn awr i gyflwyno'n gweddiau personol i ti. Gweddiau hynny sydd yn pwyso ar yn calonau'n meddyliau ni. Gyflwynwn rheina i ti yn awr. O Dduw ein Tad, lliwyn gweddi ni felly. Gan y bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn arglwydd Iesu Grist. Amen. A gadwch i ni gydadrodd gweddi a ddysgodd yr arglwydd Iesu i ni. Ein Tad, o'r hwn yr wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, nele'r dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beneddiol,
a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn unau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag y drwg, cynnes eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Gadwch i ni barhau yn yn addoliad drwy ganu am y rhif 816. 816. Cofia'r newynog nefol dad, filiynau lles gath rhys deis dad, sy'n llusgo byw yng nghysgod bedd ac angain rhythu yn ei gwedd. Ac yn y blaen, 816.
Mae'n siŵr nid oes rhaid I fi esbonio I chi'r hyn sydd ar y sgrin. Maen nhw'n ddelweddau da ni wedi weld sawl gwaith yn ystod yr wythnos diwetha. Trychineb arall sydd wedi cymryd mwy nag 11,000 o fywydau. A hynny yn Derna, Libia. Cronfa ddŵr argau felly, a chwalodd a boddi ddinas cyfa. Mae'r lluniau sydd wedi dod I ni ar y newyddion yn dorcalonus I ddweud y lleia. Fe ddywed rhai arbenigwyr fod newid hinsawdd i'w feio yn rhannol am y drychineb. Y tywydd glawiog eithafol oedden nhw wedi gael yn ystod yr wythnosau cynt. Ond hefyd dros y degawda diwetha'r angen I adeiladu argau mor fawr oherwydd sychder ofnadwy maen nhw wedi bod yn cael. Doedd gan y bobl oedd yn byw yn Derna nunlla I ddianc nagodd. Ac maen nhw yn dod yn drychinebau da ni'n ei gweld yn fwy yn ystod y blynyddoedd diwethaf. Ond mae newid hinsawdd yn argyfwng byd eang a fydd yn effeithio fwy ar sawl agwedd ar ein bywydau ni. Bydd yr argyfwng hinsawdd yn rhoi pwysau hefyd ar heddwch ac ar ffyniant ac yn cymlethu ymdrechion I adeiladu heddwch mewn ardaloedd sydd eisoes wedi heffeithio gan wrthdaro. Fodd bynnag mae o hefyd yn gyfla. Gall bygythiadau tywydd eithafol a newid amgylcheddol hefyd gael ei ddefnyddio fel pont I ddod â chymunedau at ei gilydd ynddo. Gan weithio ar y cyd tuag at nod gyffredin. Dyn ni'n gweld newid ar raddfa na welwyd erioed o'r blaen. Mae'n hanfodol i'n bod yn deall yn well yr effaith mae o yn ei gael ar wrthdaro hefyd yn ein byd ni. Ac yn fwy na hynny ar yr ymdrech I adeiladu heddwch yn ein byd. Byddaf yn darlleniad ni y bore yma o Effesiaid. Darn cyfarwydd iawn sydd yn sôn am wisgo arfwisg Duw. A mae'r darlleniad sydd yn dod o'i flaen o yn Effesiaid 5 yn sôn am y dylen ni fod yn byw yn y goleuni. Yn bod yn byw yn y goleuni. Pa ymddygiad sydd yn dangos ein bod ni yn byw yn y gola? I ddilyn dysgeidiaeth Iesu Grist, I garu, I fadda, I gerdded yr ail filltir efallai. Oherwydd onid dyna mae Crist hefyd wedi gwneud I ni. A mae'r darlleniad oedd yn dod cynt cyn I mi ddod at yr arfwisg yn deud wrthyn ni fod y gola'n dangos pethau fel maen nhw go iawn ynddo. Bod o'n taflu goleuni ar y tywyllwch. I gydnabod a dangos lle mae yna anghydraddoldeb yn ein byd ni. Ac felly drwy daflu goleuni ar y tywyllwch, rydyn ni'n gallu codi'n llais dros y dilais, rydyn ni'n gallu mynd ati I weithredu. Ac mae'r darlleniad am arfwisg Duw yn esiampl i'n harfogi ni I weithredu. Effesiaid 6:15 yn deud bod angen brwdfrydedd I rannu'r newyddion da am heddwch, gyda Duw yn esgidiau am eich traed ynddo. Be sgynnoch chi am eich traed heddiw?
Sy'n rhaid chi ddangos. Ond o glwad y glaw, dwi'n gobeithio bod nhw'n dal dŵr. Mae rhywun yn gwisgo sgidiau addas yn dydyn i fynd efo'r tywydd o bosib, neu os ydych chi eisiau cerdded yn bell. Wrth wisgo Duw fel y sgidiau mewn traed ni, mi rydyn ni hefyd yn mynd i rannu heddwch a'r newyddion da gyda phobl sydd mewn angen. I bobl Libia heddiw, maen nhw mewn storm eithriadol, oes sgidiau addas yn fanno. Mae yna gyfrifoldeb arna ni i fynd allan yn enw Crist, i rannu heddwch ac i fod yn lais. Gan fod y newyddion da yn sôn am Grist sydd yn caru. Lle mae heddwch, lle mae yna obaith, lle mae yna llawenydd. Ia, y brwdfrydedd i rannu'r newyddion da am heddwch gyda Duw yn esgidia am eich traed. Mwyn i enw. Amen. Gadwch i ni droi at yn hemyn olaf, sef Emyr Rhif 164. 164. Un fendith dyro im, ni cheisiaf ddim ond hynny. Cael gras i ddgaru di tra bwy, cael mwy o ras i ddgaru. Ac yn y blaen, Emyr Rhif 164. O gras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân fyddo gyda chwi oll. Amen.